Бу көстөр кадрдарга бултаах-алтаах Өймөкөөн улууһугар буолбут түбэлтэ. Эдэр булчут куорат кыыһа Валенсия Москвитина оҕолоох тыатааҕыттан хайдах көмүскэммитин туһунан кэпсиир. Хапсыһыы түмүгэ ийэ эһэ уонна икки кини оҕолорун сырдык тыыннара. Буку бултуу оҕолору туруордахпына эһэ оҕолоох биһигини туруоран диэбитэ буолуо. Хаба түспүтэ. Билигин бу быһылаанынан бул салалтата бэрэбиэркэ ыытар. Ол түмүгүнэн быһаарыы ылыллыаҕа. Биһиги проверка оҥоробут. Төһө законнаһын. Холобура, административное правонарушение буолар штраф буолар, онтон уголовный наказание буоллаҕына улахан санкция буолар. Бу быһылаан өссө биирдэ тыатааҕы ахсаана элбээбитин көрдөрөр диэн тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Күн бүгүн бу утары араас үлэлэр ыытыллаллар. Онтон биирдэстэрэ адьырҕа кыылга бултаһыы. Билии кэм туругунан Саха сирин үрдүнэн сүүстэн тахса дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна дьиэ кыылыгар кутталы үөскэтэр тыатааҕы баара биллэр булт салалтата иһитиннэринэн күн бүгүн 58 эһэ бултанна. Номнуо уонча эһэҕэ моонньуларыгар аналлаах электроннай тэрили ыйаабыт тыатааҕылары үөрэтэр Егор Николаев үлэтин үгэнэ. Кини эмиэ хара тыа хаһаайынын ахсаана элбээбитин бэлиэтиир. Аналлаах чиптары кэтэрдии бу хайысхаҕа үлэ биир көрүҥэ. Хайдах олорорун, хайдах туохтуурун ол биһиэхэ интэриэспит элбэх буоллаҕа дии. Тугу аһыырын, тугу сиирин, төһө территориялааҕын, төһө территорияҕа сылдьарын, күҥҥэ хас километр хаамарын. Күн бүгүн саамай адьырҕа кыыл тоҕуоруспут сиринэн Нерюнгри, Алдан оройуоннара буолаллар. Даҕатан эттэххэ, тыатааҕылар элбээһиннэрэ сүрүн төрүөтүнэн бу кыыл ууһааһына буолар. Сылтан сыл аайы бырыһыан элбээтэ элбээн иһэр. Билиҥҥи туругунан ориентировочно хагдаҥ эһэ ахсаана 18 аҥар тыһыынчанан ааҕылла иһэллэр. Уонна былаан ити иккис төрүөтүнэн буолар ити улахан баһаардар. Маныаха хоту дойдуга эһэ мэнээктээбитэ табалаах хаһаайыстыбаларга билиннэ. Билигин тустаах министиэрсибэнэн кутталы үөскэтэр хаалбыт 52 иһитиннэриинэн үлэ барар. Анастасия Добрянцева, Денис Попов, Дьокуускай, Вести.